לאמיר זאגן אויף די ווארט אין די פרשה. ביי שבט גד שטייט לאזני משפחת האזני. רשי זאגט, אומר אני שזו ממשפחת עצבון. משפחת אזני איז really פון משפחת עצבון, ואיני יודע למה נקראת בשם אחרת. איך ווייס נישט פארוואס מען האט זיי גערופן אויף א צווייטע נאמען. די של"ה הקדוש זאגט א דבר פלא, שטייט אין גמרא כתובות פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט די פינגערס שפיציג? טאמער א מענטש הערט א זאך וואס איז נישט ריכטיג זאל ער אריינלייגן די פינגער אין די אויערן, כדי ער זאל נישט הערן א זאך שלא כהוגן. זאגט די של"ה הקדוש, דאס איז די שייכות צווישן אזני און אצבון, די פינגער מיט די אויערן. זאגט אבער די הייליגע חתם סופר, ס'איז זייער א שיינע פשט, אבער פארוואס אנהייב הייסן זיי אצבון און דא הייסט ער אזני? אפשר פארקערט? פארוואס דווקא אויף די סדר? זאגט די חתם סופר א דבר פלא, די בני גד אז מ'קוקט אין פסוק איז געווען אונטער וועלכע flag, ווער זענען געווען זיינע neighbors אונטער זיין די זעלבע די פאן אונטער וועמענס ראובן איז איינס, און שמעון. ראובן איז געווען דתן און אבירם, דרשות און הדראות, מחלוקת פון קורח, שמעון איז געווען זמרי בן סלוא, די פיר, די אלע וואס זענען געהארגעט געווארן איז געווען פון שבט שמעון. so ביז יעצט איז די נאמען געווען עצבון. פארוואס האבן זיי ביז יעצט געהייסן עצבון? זיי זענען געווען busy דארט מיט זייער neighbors, זיי זענען געווען busy מיט מחלוקת, מיט מלחמות, האבן זיי אריינגעלייגט כסדר די פינגער אין די אויערן. איינמאל זיי זענען געווארן מסודר, שוין נישט געווען דער fear, okay מען קען ארויסנעמען, מען קען אטעמען, די אויערן קענען אטעמען, מען קען ארויסנעמען די פינגערס, יעצט קענען זיי יא הייסן אזני. איז מילא ערשט איז געווען אצבון ווייל די פינגער געווען אין די אויערן, יעצט איז עס געווען plain ע אויערן, האט מען שוין נישט מורא געהאט פון לשון הרע און רכילות האבן זיי געקענט רופן אזני, on that note thank you for listening and have a wonderful evening.